yonˍ ve keuˆ ve laˇ ve. Hello, awˬ ha htawnˍ paˍ k'o awˬ ha hk'a dehꞈ htawnˍ le. Taꞈ hk'e paˍ hk'a dehꞈ hk'e piˇ-a le, hku nuˇ laˬ nuˇ pawehˇ te paˍ law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ jawˇ hk'a dehꞈ law, hk'a dehꞈ suhˉ-a le, hk'a dehꞈ hiˇ-a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh nyi chehˇ ve le, ngaˇ pawˆ piˇ ve Piˇ Chonˇ miˬ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ Laˇ huˍ leh Chaw liˇ Vaˇ liˇ le pawˇ daꞈ hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ yoˬ le. A pa suhˉ hkawꞈ nyi, January a pa 2025 hk'awꞈ le, Suhˍ iˍ buˇ teˇ nawˉ po awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Laˇ huˍ yaˇ maˇ miˬ hpawˇ ve le, pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˇ nyi te leh awˬ hk'e suhˍ nyi hk'a gaˬ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e nyiˇ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ nyi hk'awꞈ zuhˆ keu leh awˬ hk'e hk'awꞈ taˍ caˇ laˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi pawˇ daꞈ ve mehˍ le. Ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ biˇ ve le. Awˬ hoˉ naˬ le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, chaw mawˇ, Laˇ huˍ shawˉ shawˉ htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e, Laˇ huˍ chaw mawˇ le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, aˉ shuˍ ma lonˉ, aˉ shuˍ ma lonˉ, aˉ shuˍ ma lonˉ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ le, leh Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ paw liꞈ meh liꞈ, Laˇ huˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ le, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ leh awˬ hk'e, awˬ g'aˇ piˇ leh awˬ hk'e, pawehˇ chi teˇ maˬ hpehꞈ tawˆ la g'a tuˬ ve awˬ pon le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ vuiˬ cawˬ leh, leuˉ leh kaꞈ hk'awꞈ nawˉ beuꞈ chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ paw liꞈ meh liꞈ maˇ k'oˆ le, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ na, teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ beuꞈ leh, pawehˇ chi hk'e le ve htaꞈ te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e leuˉ leh kaꞈ pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, chaw hpawˇ oˇ hpawˇ chehˇ ve maˇ mvuhˇ miˬ, awˬ na hpawˇ awˬ hawˉ hpawˇ le, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ maˇ k'oˆ le, chehˇ taˍ ve gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le, gaˬ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, pawehˇ lonˉ chi teˇ maˬ ha lehˬ ha k'a teˇ geh shiˍ shiˍ shaw shaw te g'a ve kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. A ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ hpaˍ peuˬ caˇ vaˇ caˇ taˇ kaˍ naˍ hk'aˇ te caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ve ponˬ k'ai peuˬ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ leh le, chaw cehˬ hawˉ lo nawˬ meuˇ k'aˬ hk'e cehˬ dawˆ pawehˇ te ve le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ uˉ teˇ pawˆ maˇ te maˇ hpehꞈ leh awˬ hk'e te chehˇ ve, a shuˍ teˇ co-e kaꞈ te laˬ taˍ ve, ngaˬ hui ve chaw liˇ vaˇ liˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui pawehˇ te iˍ daꞈ peuˬ ve hk'awꞈ nawˉ, chi teˇ hkui yehˬ laiˉ moˍ pawˇ daꞈ leh awˬ hk'e k'aꞈ k'awꞈ hk'eˆ chehˇ ve yoˬ le. K'aꞈ hk'eˆ pawehˇ te chehˇ ve hk'awꞈ cehˬ hawˉ lo le, ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ shawˉ shawˉ htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e, Laˇ huˍ paw leˬ teˇ hpaˍ le, Laˇ huˍ chaw uiˍ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e, Laˇ huˍ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ leh pawehˇ te chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ, Haˍ g'awˇ yaˇ maˇ k'oˆ, hk'aw sha yaˇ maˇ k'oˆ le, chaw uiˍ chaw mvuh teˇ hpaˍ kaꞈ Laˇ huˍ teˇ huˍ tiˉ hpehꞈ taˍ pa taw le, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ pawehˇ htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ pawehˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo le, leuˉ leh kaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon, pawehˇ chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve awˬ pa miˬ hpawˇ yoˬ, Taˍ cheˍ liˆ le, Taˍ cheˍ liˆ venˇ, Taˍ cheˍ liˆ venˇ le, Shiˍ buˇ tiˇ nawˉ po k'oˆ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o Shiˍ buˇ tiˇ nawˉ po, aˉ shuˍ paˍ aˉ shuˍ ma lonˉ awˬ maˇ paˍ hui ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'a awˬ pawehˇ te kuiˬ awˬ te daꞈ jaˇ law le, k'ai kaꞈ k'ai jaˇ. To nuˇ to shaˆ htaꞈ te chiˇ veu leh awˬ hk'e, awˬ te awˬ taˇ kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ le. Chi teˇ tawn chi awˬ caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ awˬ ti te taˍ ve yoˬ le. Caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ te taˍ ve hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'ai k'ai laˬ laˬ, chaw hpawˇ hpawˇ chehˇ ve kaꞈ ca keuˆ la leh awˬ ca caˇ la hpehꞈ ve yoˬ le. Caˇ kuiˬ shaiˍ hpaw taˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hpawˇ k'oˆ law k'o สวนสัตว์ kaꞈ hpaw ve mehˍ, สวนสัตว์, สวนสัตว์ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, to nuˇ to shaˆ htawˍ kaꞈ te a ve yoˬ mehˍ le. Cawˬ paˇ yehˬ miˉ tawˍ kaꞈ cawˬ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ca keuˆ la sheˍ le, ca keuˆ la sheˍ. Pawˇ lehˬ pawˇ te chehˇ la ve le, pawˇ te chehˇ la mehˍ. Chaw maˇ jaˇ mehˍ le. Heuˆ jaˇ mehˍ, heuˆ jaˇ mehˍ le. Chaw heuˆ jaˇ mehˍ. Awˬ hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ htawꞈ maˍ laˇ le. Maˇ heˆ, taˇ te te mehˍ, hk'e te mehˍ. Shu teˇ paˉ hpfuhˇ nawˬ teˇ paˉ hpfuhˇ ve law. G'uiˬsha jaˇ mehˍ, chi awˬ kuˬ lawˇ le. Kuˬ lawˇ ve aˉ poꞈ ceˇ mehˍ le. Meuˇ ceˇ tuˬ le. Meuˇ ceˇ tuˬ hpawˇ ve. Chi aˉ poꞈ nyi ve awˬ kuˬ lawˇ ma daꞈ jaˇ ve. Chi aˉ poꞈ naˆ tawˆ-e mehˆ kehˬ naˆ tawˆ-e tcuhˉ ve a, meuˇ htaiˇ ma, meuˇ htaiˇ ma le. Kuˬ lawˇ paˍ ehˉ laˇ. Kuˬ lawˇ paˍ ehˉ ceˇ mehˍ le chaw. Kuˬ lawˇ paˍ ehˉ, kuˬ lawˇ paˍ ehˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi g'a mawˬ chehˇ ve chi awˬ hk'e ngaˇ pawˆ piˇ ve le, piˇ chaw mvuhˇ miˬ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ, Laˇ huˍ liꞈ leh chaw liˇ vaˇ liˇ pawˆ daꞈ hk'awꞈ caˇ pawehˇ te chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi awˬ hk'e Yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ te chehˇ law mehˍ le awˬ hk'aw lo. Yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ te chehˇ law. Te puiˉ jaˇ mehˍ le, yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ. K'o leh, kaꞈ k'awꞈ jehˇ leh teˇ pawˆ hkawˍ dawˆ daꞈ leh kanˉ naˆ dawˆ ve k'awꞈ te, kanˉ naˆ dawˆ k'awꞈ te ceh mehˍ le. Hkawˍ dawˆ k'ai tuˬ-oˬ le, hkawˍ dawˆ e daꞈ ve a. Liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ maˇ daꞈ ve hkawˍ dawˆ paˇ hpawˇ lo gu a ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ jaˇ mehˍ le, maˇ ve paˇ hkawꞈ caˇ ve hui jaˇ mehˍ. Ngaˇ pawˆ biˇ ve pawˆ daꞈ hkawꞈ caˇ pawehˇ te chehˇ ve yoˬ le. Taˍ chi liˇ biˇ awˬ hk'aw lo le. K'oˆ leh, hkawˍ dawˆ daꞈ kuiˬ teˇ hk'e k'awꞈ htawꞈ maˍ laˇ le. Chi maˇ yaˇ kaꞈ suhˍ suhˍ ve le. Chi hk'e yaꞈ nyi suhˍ nyi maˇ k'ai le. January pa 2025 hk'aw le. Bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le kaꞈ.